Dwi'n meddwl mae'r iselder ydy'r peth mwyaf scary. So pan dwi'n cael y cyfnodau yna, dwi jyst yn teimlo'n wag. Dwi ddim yn teimlo'n drist, dwi ddim yn crio. Dwi jyst yn stuck. Dwi'n llythrenol methu symud. Dwi'n methu siarad. Dwi'n methu really edrych ar pobl. Dwi methu gwylio'r teledu. Mae popeth wedi newid. Mae'r lliw wedi newid. Mae lliw tu allan wedi newid. Mae sŵn yn wahanol. Mae smells yn wahanol. Mae blas yn wahanol. Mae just y lliw wedi mynd allan o popeth a mae popeth yn Mi fysa lot o bobl sy'n gwylio hwn rwan yn achnabod chi fel un o brif aelodau y band Eden a di arfer eich gweld chi'n canu ac yn chwerthin ar y llwyfan ac ella ddim yn dychmygu eich bod chi yn cael y teimladau, y math o deimladau ydych chi'n sôn amdanyn nhw. Dwi'n meddwl bod pobl wedi syni clywed fi'n deud hynna achos fel ydy ti'n deud, mae Eden yn grŵp pop really ysgafn a really hapus. A dwi yn really hapus ag ysgafn fel arfer, ond jyst yn meddwl bod o'n bwysig i bobl o bod lot o bobl sydd yn ymddangos yn hapus ac yn hyderus, falle yn stryglo am bell gwaith hefyd. Dwi'n cael y cyfnodau yma a dio ddim unrhyw beth dwi'n neud o'i le, mae o just yn dod, mae o just yn digwydd, mae o fel cael yn mygio, dwi wedi deud hyn o'r blaen, bod o fel bod fi'n cerdded lawr y stryd a wedyn mae rhywun yn dod tu ôl iddo fi ac yn nocio fi llawr ac yn cymryd popeth oddi wrthau, popeth sydd tu fewn iddo fi o'na, a wedyn dwi just yn wag. Ydych chi roed wedi cael unrhyw deimlad o'r bryder wrth ganu o gwbl? Ydw dwi'n cael yr panic attacks yma lle dwi'n meddwl bod fi'n mynd i basio allan neu syrthio. Dwi'n lwcus bod fi'n dawnsio achos mae symud yn gallu helpu hynna lot. Neu dwi'n cyffwrdd, os ydych chi'n gwylio fi, ydych chi'n gweld fi'n cyffwrdd yn y mic stand, jyst dyna fi yn atgoffa fy hun. Ti ddim yn mynd i syrthio, ti'n o reit, mae popeth yn iawn. Ond, ie. Ond i bobl falle sydd wedi gwylio Eden dros y blynyddoedd, y peth ola ella sy'n nhw wedi feddwl o weld chi'n gafel yn y mic stand na oedd? Oedd, mae'n meddwl bod i'n mynd i syrthio. Na, dwi'n gwybod, mae'n beth rhyfedd yn dydi, pethau sydd yn gallu bod yn mynd ymlaen yn dybendi tra ti'n perfformio. Ond dwi ddim eisiau i pobl chwaith meddwl tra dwi'n perfformio bod hynna'n rhyw fath o act chwaith achos dydi o ddim, achos dwi'n really hapus ac yn falch ac yn lwcus i fod yn neud o. So pan dwi yn neud hynna hefo Eden, yn y fan ar lle yna, dwi'n mewn lle really hapus. Da chi wedi penderfynu rwan siarad am hyn. Pam bod chi wedi penderfynu gwneud hynny? Mae dal stigma bach, dwi'n teimlo, dal yna. Sydd yn, oedd o'n neud iddo fi deimlo, fel dylen ni ddim deud wrth pobl, achos o'n i'n meddwl, bys y pobl ddim hyn oed eisiau bod yn ffrindiau hefo fi, heb sôn am cyflogi fi falle, so falle just am hynna. Ond o'n i just eisiau dangos i bobl, dwi yn berson hapus, dwi'n berson sy'n gallu gweithio ac yn mwynhau gweithio, a dwi ddim yn smalio bod fi'n hapus pan ydych chi'n gweld fi'n hapus yn canu efo Eden neu be bynnag. Dwi yn genuinely hapus, ond dwi yn cael cyfnodau lle dwi'n teimlo'n bod bywyd yn anodd. A mae siarad wedi just wneud byd o wahaniaeth iddo fi, achos unwaith ti'n deud wrth rhywun, fatha chi, a dyn nhw ddim yn sbio arno fi fel un. A bod ti'n fel un yn gwenu arno fi yn lyflu ac yn derbyn y pethau yma dwi'n deud, a ti jyst yn meddwl, dwi ddim yn berson ofnadwy. A un o teitlach cynnion mwy adnabyddus chi fel Eden ydy Paid â bod ofn. A mewn ffordd, beth a'ch neges chi wedyn i bobl sy'n gwylio yr eitem yma rwan? I paid â bod ofn, achos dyna o'n i, mae o mor isolating, a ti'n gallu teimlo mor unig, achos ti just yn teimlo, fel oedd y llais yma yn trio peidio gadael iddo fi siarad hefo pobl amdano fo. Achos ti'n teimlo, falle bod ti'n berson gwan, ond di hynna ddim yn wir o gwbl, achos mae byw hefo y problemau yma really yn neud ti'n berson really cryf.